Cocok tadi nabilang-bilang, ai, cetak lagi dua kali sebentar ini. 22 menit. Jangan boleh jengkal. Nah. Beh. Wih. Ngerinya Skansa. Ulur waktu. Skor berakhir 2-0. Keluar semua tidak di lapangan.